Ṣut lḥuriya. Wagi d Ṣut lḥuriya i ken-isiwlen deg Transworld Radio Monte Carlo. Ḥessiset kul ssebt ɣef lweqt-agi i wayen i ken-d-iqqar Ṛebbi deg wawal-is. Ad tissnem tidet, tidet ad ken-terr d iḥerriyen. Yenna-d Ṛebbi, ataya rriɣ akk leḥwayeǧ d tijdidin. Lḥuriya i d-ikkan sɣur Ṛebbi yettak-aɣ-d tudert tajdiṭ, leḥwayeǧ tiqdimin ttɛeddayent, ayen ixeṣren ikkes. Akken i yeḍra lḥal di lweqt n Sidna Nuḥ, iẓra Ṛebbi ccum n bunadem meqqer, ixemmimen n wul-is ttmalen kul ass ala ɣer ccer, yendem Sidi Ṛebbi imi yuqem argaz ɣef lqaɛa iḥazen deg wul-is. Yenna Sidi Ṛebbi, ad ssengreɣ ɣef wudem n lqaɛa argaz-nni i xelqeɣ. Ad ssengreɣ seg urgaz alma d lmal d izamaren akk d leḍyur igenni, ɛla xaṭer nedmeɣ imi ten-uqmeɣ. Lameɛna yufa Nuḥ ssmaḥ ɣer Ṛebbi. Ṛebbi icfa ɣef Nuḥ d leḥwayeǧ akk, lmal akk yellan yid-s di ṣṣfina. Ṛebbi ibra i waḍu ɣef lqaɛa, dɣa rsen waman. Tiliwa uderbuz d lesdud igenwen skuren, dɣa tewwi lehwa igenni. Ṭaxren waman ɣef lqaɛa cwiya cwiya. Mi ɛeddan 150 n wussan, neqsen waman. Agur wis 7, ass wis 17 deg wagur, tbedd ṣṣfina ɣer idurar n Ararat. Neqsen waman armi d agur wis 10. Ass amezwaru n wagur wis 10, banen-d yixfawen idurar. Mi ɛeddan 40 n wussan, Nuḥ yeldi ṭṭaq-nni ixdem di ṣṣfina. Ibra-yas-d i ugerfiw, agerfiw-nni yettruḥu, yettuɣal-d, armi kkawen waman ɣef lqaɛa. Ibra-yas-d diɣen i titbirt i wakken ad iẓer ma neqsen waman ɣef lqaɛa. Lameɛna titbirt-nni ur tufi ara amkan deg-s ara tessers lḥafer uḍar-is. Tuɣal-d ɣur-s ɣer ṣṣfina, ɛla xaṭer llan waman ɣef wudem n lqaɛa irkul. Iḍleq afus-is, iṭṭef-itt, isekcem-itt ɣur-s di ṣṣfina. Irja sebɛa wussan nniḍen, dɣa ibra-yas-d diɣen i titbirt berra n ṣṣfina. Tuɣal-d ɣur-s titbirt-nni, temdit, ala deg uqamum-is ifer ajdid uzemmur. Akka yeɛqel Nuḥ neqsen waman ɣef lqaɛa. Irja diɣen sebɛa wussan nniḍen, dɣa ibra-yas-d i titbirt-nni, lameɛna ur d-tuɣal ara ɣur-s. Aseggas wis 601, agur amezwaru, ass amezwaru n wagur, kkawen waman ɣef lqaɛa. Nuḥ ikkes aɣummu n ṣṣfina, ixezzer, iwala kkawen, ikkaw wudem n lqaɛa. Agur wis 2, ass wis 27 deg wagur, tekkaw lqaɛa. Dɣa Ṛebbi imeslay i Nuḥ, inna-yas: Ffeɣ si ṣṣfina, keččini d tameṭṭut-ik, arraw-ik lakk d tilawin n warraw-ik yid-k. Ssufeɣ yid-k leḥwayeǧ akk mkul ṣṣenf ilan yid-k, am leḍyur, am lmal, am izerman akk ileḥḥun ɣef lqaɛa. Ad mɣen ɣef lqaɛa, ad arwen, ad ṭṭuqten ɣef lqaɛa. Nuḥ iffeɣ netta d warraw-is, tmeṭṭut-is, lakk d tilawin n warraw-is. Leḥwayeǧ akk, izerman akk, leḍyur akk, ayen akk isembwilen ɣef lqaɛa, akken ila lǧens-nsen, ffɣen si ṣṣfina. Ibna Nuḥ yiwen uɛalṭar i Sidi Ṛebbi, iwwi si lmal akk iṣfan, si leḍyur akk iṣfan, dɣa ifka tikciwin irɣan kamel ɣef uɛalṭar. Sidi Ṛebbi israḥ rriḥa lɛali, dɣa inna Sidi Ṛebbi deg wul-is: Sya ɣer zdat ur neɛleɣ ara maḍi lqaɛa ɣef ddemma n bunadem, ɛla xaṭer d yir axemmim n wul bunadem si temẓi-ines, yerna ur kkateɣ ara maḍi ayen akk iddren am akken xedmeɣ. Kra ara tili ddunit yujben d tamegra, asemmiḍ d uzɣal, anebdu d ccetwa, ass d yiḍ, ur ttfakkan ara maḍi. Ṛebbi iburek Sidna Nuḥ d warraw-is, inna-yasen: Arwet, ṭṭuqtet, teččarem lqaɛa. Ad ken-agaden, ad ken-ḥebbin leḥwayeǧ akk lqaɛa, leḍyur akk igenni, ayen akk ittembwilen ɣef lqaɛa, d iselman akk lebḥer, ttussersen gar ifassen-nwen. Ayen akk ittembwilen iddren ad yili d lqut-nwen, fkiɣ-awen ayagi akk, am leḥcic izegzawen. Ṛebbi inna-yas i Nuḥ d warraw-is yid-s: Aql-iyi tebteɣ ccarika-inu yid-wen d dderya-nwen deffir-wen. S lxelluq akk iddren ilan yid-wen, leḍyur, lmal, leḥwayec akk lqaɛa ilan yid-wen, seg wid i d-iffɣen si ṣṣfina armi d leḥwayec akk lqaɛa. Tebteɣ ccarika-inu yid-wen, yeɛni sya ɣer zdat ur inegger ula yiwen uksum s waman n ṭṭufan, ur ittili wara maḍi ṭṭufan ara yessengren lqaɛa. Inna Sidi Ṛebbi: D tagi ay d lɛalama n ccarika gar-i yid-wen d lxuluq akk illan yid-wen, i leslaf n dayem. Serseɣ tislit-iw n wanzer deg usigna, ad tili d lɛalama n ccarika gar-i d lqaɛa. Mi ara jemɛeɣ asigna sennig lqaɛa, ad tban deg usigna tislit-nni n wanzer. Ad cfuɣ ɣef ccarika-inu gar-i yid-wen d lxuluq akk iddren mkul ṣṣenf. Ur ttuɣaleɣ ara maḍi waman d ṭṭufan ara yessengren mkul ṣṣenf lxuluq. Tislit n wanzer ad tili deg usigna. Ad tt-xeẓreɣ i wakken ara cfuɣ ɣef ccarika n dayem gar Ṛebbi d lexluq akk iddren mkul ṣṣenf ilan ɣef lqaɛa. Ṛebbi yenna-yas i Nuḥ: D tagi ay d lɛalama n ccarika-nni i tebteɣ gar d mkul aksum ilan ɣef lqaɛa. Atni warraw n Nuḥ i d-iffɣen s ṣṣfina: Sam, Ḥam d Yafet. Ḥam d baba-s n Keɛnan. Tlata-yagi d warraw n Nuḥ, d dderya-nsen i iɛemren akk lqaɛa. Mi ara d-yefk Ṛebbi lḥurya i bunadem, amzun ittak-as lebda tajdiṭ. Ataya deg lweqt n Sidna Nuḥ, leḥwayeǧ tiqdimin ɛeddant, ama d medden ixedmen ccer, ama d wayen ixeṣren deg ddunit, Ṛebbi yessenger-iten akk. Irra leḥwayeǧ merra d tijdidin, dɣa yefka-yas i Sidna Nuḥ d warraw-is ttesriḥ ad arun, ad ṭṭuqten, ad ččaren udem lqaɛa. Mi ffɣen deg ṣṣfina, Nuḥ d warraw-is ur ttun ara Ṛebbi i ten-iselken. Irran leḥwayeǧ merra d tijdidin. Bnan uɛalṭar, fkan-as i Ṛebbi tikciwin yerɣan kamel, lakked ucekker d lḥemd ulawen-nsen. Ur yettɛeṭṭil ara lweqt imi ddunit-agi ad tfak. Ṛebbi ad issenger ddunit-agi, imi izad ccum. Deg wawal Ṛebbi, neḥfeḍ belli mi ara tɛeddi ddunit-agi, ad ixleq ddunit tajdiṭ. Ila yiwen ittusemman Yeḥya zik, yesɛan aweḥḥi. Ihi, yenna-d imiren imeslayen-agi: Ubeɛd ẓriɣ igenni ajdid, lqaɛa tajdiṭ, laxaṭer igenni amezwaru d lqaɛa tamezwarut xfan. Lebḥer ulac-it maḍi. Walaɣ tṣubb-d seg igenni sɣur Ṛebbi temdint iqedsen, Bit Lmuqdes tajdiṭ, thegga am yiwet tislit izeynen iman-is i yisli-ines. Sliɣ i ṣṣut ɛlayen i d-ikkan si lkursi i d-iqqaren: Attaya tmezduɣt n Ṛebbi tettili gar medden, ad izdeɣ yid-sen, ad yili d lluma-s. Ṛebbi s yiman-is ad yili yid-sen, ad yili d Ṛebbi-nsen. Ad isfeḍ kul imeṭṭi seg wallen-nsen, lmut ur ittili wara maḍi, ur ittili la lḥazen, la leɛyaḍ, la leɛtab. Imi xfant leḥwayeǧ timezwura. Win iqqimen ɣef lkursi, yeɛni Ṛebbi, yenna-d: Ataya, rriɣ leḥwayeǧ akk d tijdidin. Ass-agi ḥessiset i nnehwa Ṛebbi. Ttaxret ɣef ssiyat-nwen, imi mazal ila lweqt. Mmektimt-d ayen i yeḍran i Sidna Nuḥ, imi netta kan i itebɛen Ṛebbi deg lweqt-is. Qeblet sɣur Ṛebbi ul ajdid, ṛṛuḥ ajdid. Ay atmaten, tettusawlem ɣer lḥurriya, ur ttarrat ara lḥurriya i ken-d-ittak Ṛebbi d ssebba yis ara tidirem s tnefsit. Qeblet lɛafu Ṛebbi. Dɣa beddet s unṣaḥ deg lḥurriya si aɣ-irra Lmasiḥ d leḥrur. Ur ttarrat ara iman-nwen seddaw uzaglu n waklan, yeɛni aklan n ddnub d ccehwat n ddunit. Alaxaṭer anda yella Ṛṛuḥ Ṛebbi, dinna i tella lḥuriya. Ma yella walbeɛḍ deg Sidna Ɛisa Lmasiḥ d lxelq ajdid, leḥwayeǧ tiqdimin ɛeddant, atentaya leḥwayeǧ akk uɣalent d tijdidin. Wagi akk ikka-d sɣur Ṛebbi i aɣ-d-ifran nekkni yid-s s Lmasiḥ. Win ur nessin ara ddnub, Ṛebbi irra-t d ddnub f ddemma-nneɣ, iwakken yis, yeɛni s Sidna Ɛisa, ara nuɣal d lḥeqq n Ṛebbi. Qrib ad d-yuɣal Sidna Ɛisa ɣer ddunit-agi, ittwakteb ɣef wass-nni, mkul tiṭ ad twali, ula d igad i t-ifetken, lɛarac akk n ddunit ad mejden fell-as. Anɛam, amin. Nekkini d lif d lliya, i d-iqqar Sidi Ṛebbi, netta ittilin tura, ilan zik, ara d-yasen d uzmir. Yenna-d Sidna Ɛisa, nekkini d amezwaru, d aneggaru, d lḥi. Uɣaleɣ mmuteɣ, aql-iyi ddreɣ seg lqurun ɣer lqurun, sɛiɣ tisura n lmut, lakked tamezduɣt n lmegtin. Imiren Yeḥya i yesɛan aweḥyi-nni, yenna-d, ḍekkren ccewwiq ajdid wid akk inejmaɛen dinna ass-nni, qqaren, tuklaleḍ ad teddmeḍ taktabt-nni, ad tt-teldiḍ, ad teldiḍ ttwabeɛ-ines. Alaxaṭer keččini, kečč ilan d izimer Ṛebbi, tmezleḍ, tefdiḍ i Ṛebbi s idammen-ik medden mkul lɛerc, mkul tameslayt, mkul lumma, mkul lǧens. Ataya i d-yenna Sidi Ṛebbi, rriɣ leḥwayeǧ merra d tijdidin. Akken ila deg lweqt n Sidna Nuḥ, akken i yebɣa Ṛebbi ad yili fell-aɣ tura. Leḥwayeǧ tiqdimin ad ɛeddint, yeɛni ddnub. Atentaya, Ṛebbi ibɣa ad yerr kulci d ajdid. Ibɣa ad aɣ-d-yefk lḥuriya-nni tajdiṭ s Sidna Ɛisa Lmasiḥ, iwakken mi ara d-yas, ad nili yid-s di lqaɛa-nni tajdiṭ, anida ulac ddnub. Ḥun fell-i, ḥun fell-i, Sidi Ṛebbi lɛalamin. Imi lliɣ d amednub kan, ḥun fell-i, amin. Sirdi, sirdi, Sidi Ṛebbi lɛalamin. Imi ul-iw yumes, sirdi, amin. Ɛfu-yi, ɛfu-yi, Sidi Ṛebbi lɛalamin, ɣef wudem n Sidna Ɛisa, ɛfu-yi, amin. Ma iɛjeb-awen nnuba-agi, ketbet-aɣ i ladres-agi. Boîte postale 570, Malaga, Espagne. Tura tɛawdeɣ s taqbaylit. Tabwaṭ n tibratin 570, Malaga, Sbanya. Ceggɛet-aɣ ladres-nwen, dɣa ad ken-nceggeɛ kra n tektabt s taqbaylit, neɣ s taɛrabt, neɣ s tafransist. Ḥassiset mkul ssebt ɣef lweqt-agi i ṣṣut n lḥuriya s taqbaylit. Ad ken-ibarek Sidi Ṛebbi.